Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah pakhat cio nawl nan ngai ti a fiannak cu nizan ai pummi paoh nih pakhat cio rak chuahpi hna u kan ti i atu hi a chuahpimi nan tam deuh tinak si. Cun chuahpi hau lo zong in rami tampi nan um i kan i lawm. Bawipa nih sunparnak co seh law thluachuah an pe chin ko hna seh. Tuchun ah thlalang ai bihmi nan kut thlir tuah u. Eh, ahodah nan hmuh? Oh, kanmah. Kan taksa ram lawng maw kan zoh lai kan ti kha? Silo, khoi tiang dah kan zoh lai kan ti? Kan thlarau ram tiang kan zoh lai si lo mei? Oh, na thlarau ram ai dawh le dawh lo kha na zoh lai i na thlarau ram caah lunglawmhnak na chimmi kha a rak biapi tuk. Aho cungah dah lunglawmhnak kan chim lai kha? A kan tlanhtu Jesuh cungah lunglawmhnak kan chim lai. Khuaruahhar in ka aw ai thei ma? Thei lo ti. Ka on ko nain. Mm. Hello. Eh, eh. Si si, ka lawm. Van tongh ta hau rua si. Si kan i lawm. Thlalang kha a biapi tuk. Kan thlalang hi kan revival tlunnak i ṭhanghnak hmun ah khan kan ser lai i cu nih cun tampi a kan bawmh hrimhrim lai. Tutan i kan ruahṭi duhmi cu kan thawknak khan i zan kha vei si kaw Khrihfa nun Khrihfa nun kha tuzan ah kan peh rih lai i cu Khrihfa nun ah nai thawknak hmun cu biakinn ah si loin na thlalang hmai kha si lai. Zeicahtiah cun thlalang cu kan i ṭhial kho lo cu thlalang he kan i hrial kho lo. Thlalang a nei lomi hohmanh kan um lo. Thlalang hi a tlawm bik ah voikhat cu kan i bih ni khat ah hin mu i a tam deuh nai bih zong le a poi lo ṭhiamṭhiam ah ahohmanh nih vei ah siknak zong um lo thlalang tam tuk nai bih le nang cu i pum hlah ti zong um lo cu si lo ma rian hong ṭuan hlah thlalang nai bih tuk le ti zong um lo. Asinain kan thlalang bihmi khi tluk i sunglawi ngai kan hmanmi hmun khi thlarau lei hlawknak zong ah kan hman lai. Hallelujah. Thlarau lei hlawknak ah kan hman lai i na thlarau ram kha na hei zoh chih lai i na thlarau ram ah Jesuh Khrih thisen nih aan tlanhmi nu aan tlanhmi pa na sinak le Thiang Thlarau in umpimi na sinak kha kha zawn te ah khan fiang tein aan chimh chin lengmang lai. Na teh lai. Zeidah na teh lai timi kha kan teh ning cio ai dang cio lai. Sihmanhsehlaw a teh cu na teh hrimhrim lai. Thiang Thlarau rianṭuannak kha na teh lai. Kha bantuk te nangmah pumpak in na teh deuhdeuh tikah khan na ṭhawng chin lengmang lai. Midang tehmi lawng nai rinh si ahcun midang chimmi lawng kha nai rinh i thawngṭha chimtu tampi kan ra cang si kaw hi nu zongah caan Bawipa nih hna tlak ahcun an ra lengmang lai si kaw an rat paoh ah na tha thawh i an rat lo paoh le na ṭum ṭhan lengmang ahcun khakha a si kho lomi si. Khakha ṭhanchonak ah a kan dawntu taktak si. Cunakin cun tutan ka ratmi ah hin ka chimmi dihlak hi nihnih nithumpi ka chim lai nain nai chingchiah dih lo zongah a poi lo. Pakhat te nai chingchiah cun a za. Amen. Cuahcun tuzan ah ka nolh ṭhan lai. Na thlalang hmai kha revival tlunnak hmun ah nai chingchiahmi kha a biapi tukmi si lai. Van ka zul ta u. Ka thlalang hmai hi thlarau lei kai ṭhanghnak hmun a si zungzal lai. Kha nan thiam le thiam lo nan orhlei nan kehlei kha van chim tuah hna u. A nimi paoh kha a thiam lomi nan si. A nimi paoh kha a thiam lomi nan si ko cu, si lo mei? Kutbengh piaktu cu nan nei kha kha. Aho thlasi nan thei maw? A puṭhing. A kutbengh thawng kha nan thei lo maw? Nan nih thluahmah khan a kutbengh thawng nan theih lai cu. Zeidah si ti ahcun Pathian lei kap i na ral ṭhat deuhdeuh tikah, Pathian lei kap i kar na hlan deuhdeuh tikah khan na puṭhing a thin hang ve. Cucaah cun na kar khawh lonak dingah a lam kip in khan ai zuam ve. Nizan zong ka chim cangmi cu hi na um sawhsawh ahhin cun na puṭhing zong i um sawh ve cu. Na motor hna ṭhat i thlacam huaha lo zong na va thawh zong i zeihmanh na ton huaha lo ah khin cun a zeihmanh poi ve lo cu. Asinain na khuk hna na van i bil ah khin cun a lau tuk cang. Cu hlan i thlalang nai bi ti te nai ti nai ṭam hrawnghrang khin cun a zei poi lo nain atu zan thawk in cun a thinphang tuk lai. Na thlalang pawng kha a congh cang lai. Thlarau thlarau kong na van chim i thlarau ram kong thazaang laknak kong na van chim le cangka in khan a thinhang cang lai. Kha caah khan khi thlarau na thlalang hmai khi thlarau lei nai ṭhanghnak hmun a si kha a biapi tuk. A ṭhat khunnak cu kan thawhka hrawnghrang ah dawh kan i zoh peng cu si lo mei. Nai ṭamh hlan zong ah nai zoh le nai ṭamh hnu zong ah nai zoh tikah khin zeidah kan si timi khi kan i thei cu si lo mei. Thawhka hrawnghrang nai ṭah bu hna khin vai zoh hmanh u thlalang khi na ṭah bu bak khin vai zoh hmanh na mui chiat ning khuaruahhar dah si cu. Nangmah le nangmah hmanh nai hua lai khi ah khin khi. Tihi nai ṭam hnu nai zoh ahcun um kai za pah ko tiah na lung a tling lai nain ti ṭah bu in vai zoh hmanh na mui chiat ning khuaruahhar si cu. Le kha caah khan kan sining vialte kan i hmuhnak khi taksa ram ah thlalang khi Pathian nih thluachuah a kan pek le a thiammi hna a hmanter hna le a serter hna le cute cu kannih zong nih thlarau lei ah advantage kan lak ve hau. Thlarau lei ah hlawknak ah kan hman ve hau. Amen. Le kha caah khan khi thlarau lei cu kan cawn tikah kan serious hau cu, kan i biatak hau. Kan i biatak bak a hau. Cu kan i biataknak kha Bawipa ai lawm cu. Bawipa ai lawm tikah hin Bawipa nih a kan zuan hnawh ve. Ai biatak huaha lomi cu fiang ko cu kan fale khi zoh hna man fa nei mi vialte nan fale khi an i biatak le tak lo khi nan theih ko cu. Biatak lo hua an bei zong ah khin a dawt cu kan hei dawt chih ko hna nain ai biatak lo te ti khi kan theih pah cu. Fale zong khi ka nu le ka pa khi vei ah biatak lo zong an hmur pe vel hle hrawnghrang in van chim hrawnghrang khi kan thiam ngai ko cu. Pathian chinchin cu a kan theih tuk cu. Tikhi kan chim ah khin dawh kan thinlung khi a hmuh dih cu aw. Kan chim hlan hmanh in dawh a rak hmuh cu ngaingai ti ahcun. Le cucaah cun kan ti khawh tawk i kan i biatak kha a biapi. Amen. Kan ti khawh tawk tein thlarau lei ah kan i biatak hi a biapi. Cu nai biataknak ah a hrampi hmun pakhat cu na thlalang hmai kha. Thaizing ah kan hal te hna lai mu ṭhan ah. Thaizing kan hal ṭhan te lai. Ka tlun hlan lo kan hal rih hna lai kha kha. Thlalang ai bihmi lawng te kan si le. Kan i khahnak viar cu thlalang kan i bihmi dawh si aw. Tu ah hin kan i khah lonak tam tuk ko nain kan i khah dihnak hi chim to ti u law thlalang kan i bihmi hi si. Pathian a zummi kan sinak hi si. Kha cucu biahmaiṭhi seh law tuzan ah Pathian bia ka van rel ta lai i ti. A dir kho poh kan dir lai i Pathian bia ka rel ta lai mu. Pakhatnak rel ka duhmi cu Johan a ngan 14, Johan a ngan 14 a hme 16 in. Ka pa kha ka hal lai i bawmtu a dang an pek hna lai i a zungzal in an umpi hna lai. Amah cu biatak phuangtu thlarau a si. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi Johan ngan 14 a hme 26. Ka pa, ka pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Pathumnak rel ka duhmi Johan a ngan 16 a hme Johan a ngan 16 a hme 13. Sinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai dingmi thil kong tu kha aan chimh hna lai. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan aan chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Hme pariatnak. Cu bawmtu thlarau a rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruahning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah kan Pathian a nungmi na bia kan phuan ṭhan tikah Thiang Thlarau nangmah lila nih kan phuanpi ko law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak kan hmuhnak ah cang hram ko seh. Thlarau lei kar kan hlannak kan ṭhawn chinnak ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Pathian fa ah kan canter. Bawi Jesuh Khrih na zumh le cangka in kan zumh le cangka in Pathian fa a kan canter. Hallelujah. Cucu Johan a ngan pakhat a hme 12 ah fiang tein a lang. Hrinṭhan kan si le cangka in kan theih pengmi, kan rak theih pengmi, an kan cawnpiak pengmi Bible caang si. Asinain tlawmpal nih cun an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung sining in si loin Pathian kha an pa hrimhrim a si i cunglei in hrinmi kan si a ti. Hallelujah. Pathian fa na hung si tikah hin Jesuh Khrih na zumh le cangka in Pathian fa na hung si tikah hin Zeitluk in dah a sunglawimi kan si, zeitluk in dah san a tlaimi kan si, zeitluk in dah a cungnungmi kan si timi kha chim hau lawng kan theih dih. American ah kan ra i American rat cu kan i ngei tuk. Aa ngeih lomi nan um lai lo. American rat hi kan i ngaih dih. American i khuasak i American i kan chungkhar in cun a bupi in cawlcangh le ṭhutṭi le dirṭi hi kan rak i ngaih tuk. Kan hong phan taktak i kan ruah ning tluk in thil kan tuah khawh lomi zong tam tuk a um nain a za ṭhiamṭhiam. Zeicahtiah cun American ummi hi kan Lairam zong nih khin an kan upat cu. Laitlang in an khua hrawnghrang i zei an in rel lomi kha American na phat hnu ahcun zei an in rel bak lai. Khakha fiang tukmi minung kan sining in kan van comi te si cu. Kan bia zong khi fim hua lo zong ah khin bobo ngangal i chim zong khi an ngaih viar. Khakha a ruang tampi ruang ah a si lai. Le American timi nih a kan cawi khi kan i fiang cu. American nih an cawimi te khi nai fian a hau. American nih an cawimi te khi nai fian hau. Zeiruang tiah cun American ram i Pathian nih thluachuah a rak pek tuk cang caah kum 200 kum 300 chung an nun an ram tuanbia hin vawlei cungah hi bantuk ram hi um bal loin Pathian nih a sermi ram ah ai cang. Pathian nih a cawimi ram ah ai cang i atu ah hin vawlei cung pumpi hi dawh American lo in cun an nun khawh ve lo cu. American lo in hin ahohmanh an nung kho lo. Kan khi a dangdang pawl dictator pawl zong nih khin American kan herh lo cu kha an ti nain anmah taktak American taktak ai thlak lo ahcun an cawl kho lo cu. Le cuka ram i a ummi kan si caah American timi sining nih khin a kan cawi le kanmah kan sining khi santlai lo ngai zong kan si lai nain American sining nih a kan cawi caah khin American sining chungah khin kan i tel ve. Cucaah cun aa naihniam deuh i kan chim ahcun kan u kan nau hna zong nih an kan upat khun, an kan bochan khun. Cun bawmhnak zong nan pe khun ve hna. Nan si khawh tawk in nan cawlcang ve. Zeidah si? American sining nih a kan cawimi te khi si. A hmanthlak cu cu bantuk te cu si. Sual nin cawk i a ummi nangmah le keimah kha Pathian nih a fapa in a van kan cawi tikah khan kha misual pa misual nu kha dakaw Pathian fa tiah a kan ti cu. Hallelujah. Pathian fa nan si. Pathian fa kan co cang hna ti cu. Aho thawngin? Bawipa Jesuh Khrih thawngin. Aho thawngin van chim to? Bawipa Jesuh Khrih thawngin. Jesuh Khrih thawngin Pathian fa kan cang ve. Pathian fa cohlan chih kan si ve. Kanmah sining in cun Pathian fa si kho ding ahohmanh kan um lo nain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian fa kan cang ve. Hallelujah. Bawipa sin kan kut beng to si u le nau hna. Oh. Bawipa, Bawipa a kan dawt ning le Jesuh Khrih i an dawt ning hi khuaruahhar si cu. Zeidah an dawtnak? Pathian fa i an cawimi te khi si. Pathian fa pe an ser cu. Pathian fa an ser le Pathian fa dirhmun ah khan a kan dirter. Cahcun Jesuh Khrih he nai pehtlaihnak nizan zan ah Khrih chung i na nunnak nih an ṭhawnter hna maw tiah thlarau he hawikomhnak nan nei maw tiah tlawmpal kan chimmi kha kan theih si ko. Kha nunnak te kha nihin ah hin kan peh lai. Cu nunnak te cu zeitindah na peh lai? Cu nunnak te cu zeitindah kan peh lai timi kha a biapi tuk. Jesuh Khrih nih Pathian fa a kan ser. Jesuh Khrih thawngin Pathian fa kan si. Jesuh Khrih thawngin cungcawimi ah kan cang. Nangmah le keimah san kan tlai lo nain Bawipa Jesuh thawngin cungcawimi ah kan cang. Hallelujah. Jesuh thawngin nusal ṭha pasal ṭha nan si. Jesuh thawngin Pathian fanu, Pathian fapa nan si. Hallelujah. Pathian fa na si kho aw, van ti tu o, nan pawngkam kha chim hna u. Amen. Pathian fa kan si cu. Hallelujah. Hallelujah. Pathian fa kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian fa kan si. Cu lawng maw? A si rih lo. Kha bantuk Pathian fa si khawhnak ding ah khan cawnpiaktu hau ve. Kannih cu sual nen cawk i chuahmi sawhsawh kan si caah zei thiammi kan nei lo cu. Zei thiammi kan nei lo ti si lo. Kan thiammi ai dang. Mu. Kan thiammi ai dang. Fir khi tinran nan kai bal maw? Hrokhrawl khi tinran nan kai bal maw? Lihchim khi tinran an in pe bal hna maw? Nan lih na chim tawn ko cu. Nan kut cu kan thirter nai lo. Lihchim lawng te kan si ko cu. Keimah tel in si lo mei. Lihchim lawng te kan si, kut thlir hau lo. Automatic kan si. Lihchim group kan si. Mi uah group kan si cu. Kha pawl kan thiam dih cu, kan thiam dih cu. Kan thiam. Kha pawl kan thiammi kha a duh lo Bawipa nih. Kha pawl kan thiammi cu sual nen cawk chung i kan thiam ciami, kan van i hrinpi mi kha si le. Cucaah cun kha nunnak vialte kha a lettalam in, a lettalam in a kan tuahpiak dih. A linglet in a kan tuahpiak dih. Cucaah cun dawhawh nizan ah kan chim kha repentance timi sual ngaihchihnak kan timi cu tihi na kal cuahmah mi kha zeitin ti lai? Na kir ṭhan lai cu. Kir ṭhan kha dawh si cu. Na tuah tawnmi kha tuah ti loin tuah lomi Pathian nih aan pekmi a thar kha kan cawn ṭhanmi kha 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 biapi tukmi si. Tahchunhnak ah ka fanu hi Jasmine si ko seh mu, Jasmine te president pa nih ka fanu ah kan ser lai ti ahcun min a thut le cangka in khan a fanu si ko lai. Asinain president fanu sizia tu cu na cawn hau cu. Hika in hin dahon helicopter an in lak lai le Washington DC an in chiah lai cu. Khika ah khin na va ṭhu lai le Secret Service pawl nih an rak in don lai le hika hi na ihnak si lai, ka hi na ṭhutnak si lai, hi na, na, na einak si lai, hika hi na thilthuam pawl si lai, thil na cawk duhmi hi hin si lai, hi vialte hi nai hruk kho lai, mi mipi hmai na chuah tikah hi bantuk thil nai hruk lai, cutin bia na chim lai, hei ti bantuk tiang kha tampi kha an in chimh lai. Kha cawnnak process kha tampi um i kha chung ah khan nai palh caan zong um ve lai. Nai palh caan um lai cu. Voikhat chim lawng in cutin van chim tuah tiah khan na palhmi zong um lai nain an in cawnter ṭhan lai, an in cawnter ṭhan lai le na thiam deuhdeuh lai i kum hnih kum thum ahcun na thiam tuk cang lai. President fanu cu uah nawn te ti dir zong kha na thiam lai cu salamai uah nawn te ti dir hna na thiam lai cu. Mipi hmai ah rumra nei deuh te i na ṭhut hna kha na thiam lai cu. Zapi khi nangmah rual hehchet ti an duh poah an tlonmi bantuk kha tlon khawh a si lai lo. Sianginn na kainak zongah secret service an in zulh peng lai. Na sianginn khaan zongah an in cawngh peng lai. Takhan an tuah hna. President fanu na sinak cu hika nan khua i helicopter na kai hlan i min na thut ah khan na si cang nain President fanu si zia cu saupi na cawn ve hau. A hmanthlak cu cu bantuk te si. Jesuh Khrih na zumh le cangka in Pathian fa, Pathian fanu, Pathian fapa kan si ko nain kan chan chung kha Pathian fanu si zia kan cawn hau. Pathian fapa si zia kha kan cawn hrimhrim a hau. Cu lo ahcun kanmah thiam in kan thiam khawhmi phun a si lo. Cucaah cun dahaw Bawipa a fim tuk le bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek. Kutbeng bun dong tuah usih Thiang Thlarau. Amen. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Bawmtu Thiang Thlarau. Galati ngan pali a hme paruk ah zeiti? Pathian fa nan hong si ah khan ti. Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan chungah khan a vun khumh i ti. Pathian kha ka pa, ka pa tiah a kan auhter khawh ee ti. Rom ngan pariat a me 16 chungah cun kan zoh tikah 14 kan rel tikah dah si. Pathian fale hna cu thlarau nih a hruaimi hna an si ti. Pathian kha ka pa, ka pa ti an auh i kha an auh tikah khan a ti. An kan thlarau le a thlarau kha hmunkhat ah an i fon ee ti. Nan philh lonak dingah nan kut tin van ti tuah u hi. A thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah an i fon. Hmunkhat ah an i fon i ahodah Pathian kha zeitindah an auh kha ka pa, ka pa ti an au ee. Nizan ah ka chim cang kha. Cucaah cun Pathian sin i thla na cam tikah nangmah lawng na thla na cam tikah khin ka pa, pa le fa bia i ruah tein kan i ruah lai kan ti lengmang mi kha si. Pa fa biaruah bantuk tein kan i ruahmi kha a biapi tuk. Na lung ummi vialte na phuanmi kha biapi tuk. Na lung retheihnak zong na phuanmi kha biapi tuk. Na lungfahnak zong na phuanmi kha biapi tuk. Ziah ka pa kan hal lengmang le na ka leh lo ti kan ti zong kha a biapi tuk. Cun lunglawmhnak kan chim zong kha a biapi tuk. Thlalang nai bih tikah pei na dam kha si lo mei? Thlalang nai bih tikah pei na style tuk kha. Kha vialte caan na pa na na lunglawmhnak na chim hau cu. Ngandam tein kan it le ngandam tein kan tho ṭhan le cu vialte cu Bawipa sin ah lawmhnak kan chim hau cu. Vancung kan pa nih kha vialte kha kan tuahpiakmi zeitiang dah a rel ti kha kan lucung samfang tiang i a rel ti. Oh. Oh, samfang a rel khomi kan um hnga maw tu hi kan um lai ka zum lo. Kanmah Khrihfabu lawng si lo, vawleicung kip khi va hal hna si lo, nan sam nan rel kho maw? Nan sam nan nih chung nan rel kho maw? Nan sam zei thil ah tiah va hal hna hmanh u. Riah caw tor zong in i rawnh hmanh u zeitik hmanh kan hmuh lo dingmi cu ka si. Ahohmanh samfang a rel khomi an um lo kan Pathian lawnglawng si. Hallelujah! Amin thangṭhat si ko seh. Kan samfang tiang in a rel khawh dih ti. Cutluk in a kan zohtu, zohkhenhtu ah Thiang Thlarau kan pe. Cu Thiang Thlarau nih cun bawmtu Thiang Thlarau si ti. Jesuh Khrih kan cawnpiakmi hna kha an chimh hna lai ti. Keimah nawl a si tiah ti lai lo ti. Hi zawn ah hin thlarau timi hi kan fian hau cu. Thiang Thlarau taktak na co si ahcun, Thiang Thlarau taktak na nun aan mawngtu si ahcun, Thiang Thlarau taktak nih na nun aan mawngh peng ahcun, ahodah sunparnak na pek peng lai? Jesuh Khrih kha sunparnak na pek peng lai. Amen. Kan ram ah kan kan theih tawk hmanh ah hin a cu bia ka theih, aw ka theih, cutin a thlarau nih a ka chimh, Pathian nih a ka chawnh ti bantuk tampi kan theih. Khoika in dah a rat ti kan theihnak a fiannak ding cu kha an theihmi nih khan Jesuh Khrih kha sunparnak a pe maw pe lo ti kha si. Jesuh Khrih sunparnak a petu Thiang Thlarau kha Thiang Thlarau tak cu si. Amen. Jesuh Khrih sunparnak pe. Kha pinah Korin kuat khat a ngan 12 a me pasarih a timi cu Khrih Thlarau kan chung i um cu lam khat khat in kan hmuh cio e ti. Lam khat khat in kan hmuh cio, kan teh cio ti. Sihmanhsehlaw a van pehmi cu kha kan hmuhmi kha midang ca ṭhatnak ca a si, kan bu ṭhatnak ca a si, kan community, kan bupi ṭhatnak ca khin a si e ti. Hallelujah. Thlarau nih aan hruai deuhdeuh, a kan hruai deuhdeuh ahcun aho ca dah kan nun lai? Midang ca kan nung deuhdeuh lai. Thlarau nih aan hruai taktak ahcun, Thlarau nih nifate in aan sersiam i aan hruai deuhdeuh ahcun nangmah ca lawng ahcun na nung ngam hrimhrim lai lo. Nun ngam khi a si lo. Amen. Nun ngam a si lo. Ka nolh ṭhan lai. Nun ngam a si lo. Thlarau nih aan hruai taktak ahcun mah ca lawng ah nun ngam a si lo. Midang ca na nung chin lengmang lai. Midang zawn na ruat chin lengmang lai. Midang zawn ruahnak lungthin kha kan nei chin lengmang lai. Cucu Thiang Thlarau tak nih a kan sersiam ning te a si. Cacun bawmtu Thiang Thlarau kan ti tikah zeizong te ah a kan bawmhnak kha fiang tein a kan langhter. Zeizong te an bawmhnak kha fiang tein an langhter. Galati ngan panga hme 22 23 ah Thlarau nih theitlai a nei. Thlarau nih a chuahpimi theitlai cu ti. Nizan ah kan chim cang hna ka mu, tuzan cu kan chim lai ka ti kha, si lo mei? Pakua si kha. Kha kan chim tuah lai. Zoh bu zong chim khawh si ko, chim tuah usih. Thlarau theitlai pakua kha. Mm. Jasmine nih an khamh hna hi aw. Mm. Amah hi nan rin caan nan chim duh lo bia zong si ve men lai le si ko lo mei. Mm. Daite um hi theih zong si ve cu si lo mei. Theih lo zong si ve, theih zong si ve. Daite nan um tikah hin a ṭha tu kha thlarau theitlai kha kan nun ah hin a sersiam. Amen. Kan nun ah hin a sersiam i cah cun nikum le tukum karlak ah Thiang Thlarau nih aan sersiam taktak ahcun a theitlai pakua kha zeimawti zeimawti na tehnak tete um lai. Thin a tawi deuhmi kha na thin a saunak tete khi na van hmuh te ko lai. Ngaihthiamnak a nei lomi pawl kha ngaihthiamnak kan van neih deuhnak kha a lang lengmang ko lai. Ai toidor kho lomi kha toidornak te na van neihnak tete a um lengmang ko lai. Dawtnak na neih khawh lomi kha dawtnak deuh na van neih khawhmi tete caan kha a um lengmang ko lai. Khakha ṭha te kan zoh a si ahcun kha bantuk te kha theitlai a kan sersiamnak cu si. Amen. A chunglei ah hin theitlai. Chunglei theitlai thaizing ah Bawipa hna tla cun kan peh lai i kha theitlai pawl ṭhang kho lo dingin a kan tuahpiaktu thil kha an um le khakha khuai lengmang an hauh ve nak si. Kan khuai lai. Cah cun kha theitlai kha amah ṭhan in ṭhang seh ti a ngah lo. Thiang Thlarau hi zeitluk in a ṭhawngmi si zongah na chungah ang hung luh tikah hin kan chung i coter kan si tikah hin kanmah nangmah le keimah nih lam kan onh ve a hau. Lam kan onh ve hau. Amen. A tlangvuak in ka van chim si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak cu phun hnih in a um i lenglei in huham a kan pek i Pentecost ni bantukin lamkaltu pahnih kan zoh tikah Pentecost ni ah khuaruahhar in Thiang Thlarau a hung ṭum i an cungah lei lei mei tete kha tihin a hung um i holh dang in an holh i a phunphun in an holh i tampi an nunnak le an sining kha ai ai thleng i ti. Peter zong kha a dir i thawngṭha a chim tikah minung 3000 bak kha ni ah khan khuaruahhar in an i thleng e ti. Peter a chimmi kha zoh hmanh u law, a hme pahnih chung kha rel ṭhan hmanh u law, kha chung te ah khan a chim cuahmah lio ah khan a ngaitu hna nunnak ah khan zeidah um kha? A hriah in a kan hriah, a kangh in a kan kangh e ti. An thinlung kha a hriah tuk hna i an thinlung kha a kangh in a kangh hna i ti. U le nau hna, pa le hna, zeidah kan tuah kun lai? Khamhnak ding caah zeidah kan tuah kun lai tiah anmah nih an phuan cang cu. Jesuh Khrih zum u, nan sualnak ngaihchih u, tipil innak ing u. Zultu hna nih fek ṭhup in Bawipa bia in an ṭem hna tikah nikhat ah minung 3000 an i thleng. Lamkaltu na zoh na rel ṭhan si ahcun tlawmpal ah dawh minung 5000 an i ṭhen kha an an karh kha. Amen. 3000 in 5000. An nunning te hna zoh tikah lamkaltu cauk khi zoh hmanh khuaruahhar si an i rak i dawt ning si lo mei. Hehchet tiah ti le rawl zong an i hrawm ning khuaruahhar in fellowship an neih ning ai dawh ning. Sihmanhsehlaw a rak rem lotu hna an um ve. A rak rem lotu hna nih an van hrem ciammam hna le khaka i Jerusalem i khatluk i ai dawmi hna kha an i ṭhenṭhek dih le khuazakip ah an phan ee a ti. Sihmanhsehlaw cu hremnak le cu ṭhenṭheknak cu Pathian nih a van cawi ṭhan i sullam cu tuzan kan bia cu Pathian Thiang Thlarau nih a dawi ve hna i Pathian Thiang Thlarau nih a hruai ve hna i an phanhnak kip ah thawngṭha an chim ee. Hallelujah. An phanhnak khua kip ah thawngṭha an chim i Pathian bia cu khuaruahhar in a karh ee. Nihin tiang nangmah le keimah thawngṭha kan hmuhnak zong khan khan ai thok. Ram khat hnu ram khat miphun pakhat hnu pakhat in a kal lengmang i kha lio kha kum 2000 hrawng a rau cang nain kan nih tuanbia kan zoh tikah cun kan nih cu kum za hrawnghrang lawng kan si rih. Hmanhsehlaw kan comi cu ai khat. A kan dawtnak cu ai khat dih. Hallelujah. A kan dawtnak ai khat dih, kan comi ai khat dih. Kan lamthluan zong ai khat dih. Na zulh le ka zulh lo lawng ka si lai. Na zulh le zulh lo lawng si lai, ka zulh le ka zulh lo lawng si lai. Kan zeizong te ai khat dih. Cun Thiang Thlarau nih zeidah tuah? A lenglei in kha bantukin thazaang a kan pe. Ministry tampi, mission tampi, revival tampi a chuahter pinah zeidah tuah rih? Nangmah te lawng zong kha chuncaw na ei ṭhiam ko, nangmah te lawng kha zanriah na ei ṭhiam ko. Cucu zeidah ka chim duh ti ahcun thlarau lei i crusade hna kan tuah i camping hna kan tuah i hehchat tiah lenglei thlarau rianṭuannak ṭhawng ngai kan hmuhmi caan hi a um ve hrim ko. Sihmanhsehlaw nifa tein thlarau hawikomhnak cu na chunglei thlarau kha si lai. Nangmah te lawng rocar ngai in a um i rocar ngai i na thawh zongah mang, na mang hna chiat chinchin ahcun na hmai zoh ngam si lo cu. Kan lungthin kha rit le nizan ka mang kha cu ot kan van ti ciammam ahcun kha vialte zong kha nangmah tein na tuarmi ka tuarmi kha Bawipa he kan ṭhutṭi ding kha kan rian si. Nizan i crusade he cun ai dang. Kan hnu zarh i civuipi he cun ai dang. Zarhnol i mino camping he cun ai dang. Atu cu nangmah te lawng khan a si le. Kha zawn ah khan dakaw na puṭhing cu caan ṭha la ve cu. Puai puai na zawh na ah khin a ra duh lo cu. Atu bantuk crusade ah hin cun parking ah ai ai chok ka ti cang kha. Parking pin kha cu a van lonh ti lo cu. Sihmanhsehlaw crusade lio zong ah hin nan inn i nangmah te lawng na lawi lio kha daw ai caan ve cu. Kai kho lo ding hna an tuah cu aw. Thaizing zingka zong hi zei le zei dak a chuahter lai le a kai kho lomi nan um te lai cu tuzan rami hi. Crusade tuah lio ah crusade tuah lio ah hi bantuk program a chuah paoh ahcun na puṭhing kut nih ai tel cu. Hi ca Pathian biatak kha ngai kho lo ding i tuah kha anih cu a rian ngan bik ai chiah si. A rian ngan bik a si. Cucaah cun khakha nangmah ti lawng na lawi tik zongah Bawipa tutan crusade hi a dongh tiang ka kaiter. Nangmah nih hong ka bawm, hong ka umpi, ka dirkamh. Thawngpang vialte ka tlaihpiak. Thi le lonak darkhing zong ka tlaihpiak. Hi thawngṭha hi a dongh tiang ka ngeih khawh nakhnga tiah kan i ap kha biapi tuk. Amen. A donghnak ah kan i ap te lai mu. Ka fale Jasmine te vei kha Thiang Thlarau rak ṭum tuah timi te kha rak ka thim piak law nan ra lai i kan kan dir lai i kan sa lai i caan za kan ti tikin kan i ap te lai. Bawipa sin i kan i apmi kha a biapi tuk. Kan i ap tikah khin a kan theih ko bu ah kan i ap tikah khin amah nih ṭuanvo a kan laknak kha a langhter. Amen. Amah nih a hleicen ṭuanvo kan lak piak. Amah nih khan khuaruahhar in a kan dirpi. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A theipar ah khan ka kir ṭhan lai. Cah cun chunglei Thiang Thlarau nih ai tinhmi cu thaizing zong kan van peh lai dingmi cu nun hlun kha nun thar le nun hlun kha tihin an hong um cang le kha a ummi nun hlun kha Thiang Thlarau nih an khuaipi thluahmah lai. Amen. Calvary tlang ah vailam ah ka thah chih cang an ti. Roma ngan paruk hme paruk ahcun kan nun hlun cu Khrih he vailam ah thah chih a si cang. Asinain kha a thah chihmi kha na nun le ka nun ah khan a tak in a lang ve hau. Amen. Calvary tlang i a thah chihmi kha na nun le ka nun ah khan Thiang Thlarau nih a tak in a langhter hau. Cucaah cun khakha zawn te kha heh chet tiah a khuai nun hlun kha a khuai cu. Nun hlun a khuai tikah khin nun thar a van i kenmi kha hmunhma a pek duh caah khin si. Chim duhnak cu thintawinak kha nun hlun ta si. Thintawinak kha a khuai a khuai i zeidah si kha thlarau theihtlai ai telmi kha lungsaunak. Lungsaunak theitlai te kha hmunhma a karhnak dingah thintawinak, lungtawinak kha vialte kha a kan khuai piak. Toidornak theitlai a van i ken cu. Toidornak theitlai kha na thlarau ram ah a van chiah cang. Sihmanhsehlaw hmunhma a neih lo ahcun a karh kho lo. A ramri karh kho lo. Cucaah cun zeidah thlarau nih a kan khuai piak? Kan i uahnak kha a khuai lengmang. Amen. Kan i uahnak a khuai rualrual in khan a theitar toidornak kha a ramri kauhter. Hallelujah. A ramri kauhter cu. Mah le mah tei khawhnak thlarau theitlai a ṭha tukmi pakhat cu mah le mah tei khawhnak. Kanmah le kanmah kan i tei khawh lo ning hi khuaruahhar cu si lo mei. Mah le mah tei khawhnak. Kha mah le mah tei khawhnak theitlai kha na thlarau ram ah a van put cang Thiang Thlarau nih hin. Cu thlarau nih cun van put le khika dah chiah duh, ramri kauhter duh. A boundary kha karhter, kauhter duh. Cucu khoi dah a va en lai? Mah le mah nai tei khawh lonak kha, na lei na uk khawh lonak kha, kan hmurka te kan tei khawh lonak vialte kha a khuai a khuai a khuai lai i mah le mah tei khawhnak te kha a ramri kauhter lai. Zumhtlak sinak zumhtlak na si le si lo kha khoika dah ai theih lai? Kan kaan cun zumhtlak kan si viar. Sihmanhsehlaw kan nun in pei a langh lai cu. Kawlram ah phaisa tampi kanmah ti khawh tawng kan kuat peng. Zumtlak an si le si lo cu kha khan a thei phaisa a tawng thammi kha. Hika zong an ai thei i khika i a cohlangtu zong si a hmangtu zong si zumtlak an si le si lo kha ai thei. Bawipa nih hihi cu Lang cang seh a timi cu an lang. A lang rih lomi tampi an um kho men. Na u na nau zong an si kho men. Ka u ka nau zong an si kho men. Ka khuami zong an si kho men. Zeicah phaisa hi Satan nih hin hriam ṭha tuk ah a hman pengmi si. Phaisa ti hi na tonghmi te hi Bawipa he nan hman ahcun sullam a nei nain kan puṭhing nih a van tlaih sual ahcun a ping a pang a si. Nu le va zong i ṭhennak, hawi le kom zong i ṭhennak, miphun kong zong ah i ṭhennak, thil ṭha kan tuah lai kan timi vialte a kan hrawhpiaktu ah a cang kho. Cucaah cun kan Kawlram i atu kan buai lio ah kan tuahmi vialte hna hi fiang tein kei thlacamnak te he tuah peng. Phaisa pia khat kan kuatmi zong fang khat kan kuatmi zong hi thlacamnak te he kan kuat si. A cohlangtu hna ca zong ah khin thla kan campiak hna. Kan cam hrimhrim a hau. Kha kan in kuat hna kha nan duh pawn rak hmang u, na herhnak rak hmang u ti sawh a si lo. Thla kan in campiak hna hi aw. Thlacamnak te he dawh kan kholh le thlacamnak te he dawh an kan pek le thlacamnak te he dawh Khrihfabu le pumpak cio zong nih an kan thawhpiak le thlacamnak te he dawh miphun caah a ṭhathnemnak dingah Bawipa sinah thla kan cam cu tiah kan timi kha a biapi tuk. Zeicah kan puṭhing nih ol tuk in a hman tawnmi si. Amen. Cahcun zumhtlak kan sinak Thiang Thlarau zumh nih a rak kenmi a theitlai zumhtlak kha na chung le ka chung ah um cang kha. A ramri na kauhter ding le ding lo cu nangmah le Thiang Thlarau rianṭuannak si cang. Amen. Anih rian cu zumhtlak lo na sinak kha zumhtlak lo na sinak kha zingfate khuai i zumhtlak na sinak tu kha karhter kha biapi ah chiahmi si. Hallelujah. Tuak hmanh. Thiang Thlarau nih dakaw kha theitlai pawl kha van kal chet cu. Ṭhatnak. Ṭhatnak te hna khi tuak hmanh. Mi ṭha na si maw? A caan caan ahcun nan chim an chim tawn kan chim tawn khi nan theih lai. Kei cu ka ṭhalo tuk le kan hei ti tawn cu. Zei na ṭhat lonak hna cu na va chim lengmang ningzak in si lo mei. Ka ṭhalo tuk ti a nai theih ko hmanh ah khin midang sinah hin va phuan lengmang hau lo. Mu. Thiang Thlarau tu bawmhnak hal i hi ṭhat lonak hi hong ka khuai piak law ṭhatnak na theitlai tu a ramri kauhter tiah kan ti ding si. Amen. Cun a cheu cu zei kan ti kha? Kei cu mi thin tawi tuk ka si lai kan hei ti le mu. Na thin tawi na cu hong kan chim lengmang duh la caan thlau in si lo mei. Caan lam a pam. Hohmanh zong nih kan in ngaih piak lai lo. Ai a thin tawi tuk ai tiah hohmanh zong nih kan in chingchiah hlei lai lo. Ho sinah dah na chim lai? Thiang Thlarau sin ah an chim lai. Amen. Thiang Thlarau, ka thin tawi tuk. Mi thin tawi ka si. Ka fale zong ka sik lengmang hna. Ka hawile zong ka sik lengmang hna. Bia pakhat te ah khin dak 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 tiah ka thin tawi le hihi nangmah hmai ah ka ratpi hi hong ka khuai piak lo. Na ka khuai piak lo ahcun na lungsaunak hi a ramri um lai lo cu. Na lung na lungsaunak hi theitlai a ramri a karh kho lai lo cu. Cah cun ka thin tawinak hi hong ka cheu piak, hong ka khuai piak tiah Thiang Thlarau hmai ah kan chiah peng kha biapi tukmi si. Amen. Kha kha pakua kha thaizing tal ahcun kan dilang kan chim ko lai mu. Thiang Thlarau i a van putmi kha theitlai ka thei lo tiah ma ti ci cet lai ci. A thei bantuk tein na theih lo zong a thei bantuk tein na ṭhu lai le Pathian bia na va rel ṭhan lai. Galatia ngan phanga hme 22 23 na va rel ṭhan lai, na va bai hat lai. Thaizing ah cun Pathian bia na chim cang lai. Amen. Kha Thiang Thlarau a theitlai pawl kha kan nunnak, na nunnak ah biatak tein a cawlcanghnak ding kha Thiang Thlarau ai zuammi si. Pathumnak ah Rom ngan 12 a hme pakhat ah zeiti kha. Cucaah cun Pathian nih hi tluk in a kan zaangfahmi a ngan ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan relpi ta hna lai mu. Rom ngan 12 a hme pakhat nan van ka zul lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak, Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. A nungmi raithawinak bantukin i pe u a ti. Nikum zongah tam nawn te kan cawnpiak cang hna. Thaizing zongah kan cawn ṭhan lai. Zeicah ti ahcun nan philh pah ti cu a fiang si lo mei? A tuah kha cu kan hal ti nai lo, nan tuah ma tuah lo ti kha si lo, nan philh pah cang ti kha a fiang cu si lo mei? Cucaah cun a nung in raithawinak a kan tuahpitu hi Thiang Thlarau si. Atu i khuai hnga dingmi kha a kan khuaipi. Cu lawng si lo, thluachuah pek hnga kha a kan pek. Mu? Cawi hnga ding kha kan cawi i raithawinak nun, raithawimi kan si kha a kan fianter. Hi nu, hi pa, ka fanu, ka fapa tiah Pathian nih fanu fapa a kan chiah cangmi hi raithawimi an si ti kha Thiang Thlarau nih a kan fianter i raithawimi bantukin khan a kan pehtlaih. Hallelujah. Raithawimi bantukin a kan pehtlaih. Cucaah cun raithawimi bantukin na um lo ahcun pehtlaih khawh na si lo. Kha tikah khan raithawimi a pehtlaih hna i thluachuah a pek ning tlukin aan pe kho ti lai lo. A sullam cu Thiang Thlarau nih na nun kha uk loin nangmah tu nih na huam caan ah na ukter lai i na huam caan nangmah nih na uk lai. Kuai awk hnga simi kha a kuai lai lo i ṭhan awk hnga simi kha ṭhang lai lo i ramri kau awk hnga simi kha a kau lai lo i nangmah tu kha na ṭhawng peng lai. Nangmah tu kha na ṭhawn peng tikah zeidah a si? Aho ca hmanh ah thlarau lei ah bochan awk na tlak ti lo. Thlarau lei ah santlaimi kan si ti lo. Hohmanh zong nih thlacam an in fial duh ti lo cu. Hohmanh zong nih thlacam an in sawm ti lo cu. Zei ruangah? Na nun ah khan pei pakhat hmanh lang lo cu. Kan nun ah pakhat hmanh a lang ti lo. Kha caah khan zeidah kan bau? Kan baumi zeihmanh si lo. Thiang Thlarau hmai i raithawinak kan baumi kha si. Thiang Thlarau hmai ah raithawi hi a biapi tuk. Raithawinak kong hi tampi ka van study deuh ve tikah hin tampi ka theih lo hmanh ah tlawmpal tete cu a ka theihter peng. Oh, hihi pei Khrihfa nun taktak cu a si hi. Khrihfa nun kan timi hi hi pei si ti khi a ka hmuhter ṭhan lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu aho kanmah lawng maw si lo ee. Cu hlan vialte raithawinak lam thluan i a kalmi vialte kha a hmuhter hna i nihin in a kal cuahmah mi nangmah le keimah zong a kan hmuhter duh i a ra lai dingmi caan zong ah hin nangmah le keimah kha thlarau lei ai timhmi vialte tam chin tam chin tam chin in a kan hmuhter duhmi kha kan theih chin lengmang lai. Tuan ah kan fanu president fanu ah kan ser cang. Kha president fanu ai si le cangka in president sizia sorry president fanu sizia kha a cawn peng tikah khan a thiam chin lengmang. Nangmah le keimah zong hi Pathian fa sizia kha Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak tang tikah hin kan thiam chin lengmang. Cucu thlarau lei ah ṭhancho kan timi ka si. Cucaah nizan nakin nihin ah na ṭhang deuh maw? Kan hnu kum nakin tukum ah na ṭhang deuh maw? Nangmah le nangmah na van i check tikah khan thlarau lei ah ṭhannak na nei deuh maw timi kha kha zawn te nih a kan chimh duhmi kha si. Cucu khoikan dah kan hmuh khawh lai? Thiang Thlarau hmai raithawinak kan neih tikah khan kan hmuh lai. Amen. Thiang Thlarau kong cu chim cawk a si lo. Ka thlarau thawng lawnglawng in a si lai tiah Zechariah a chim bantukin hla kan saknak te hna zong Thiang Thlarau thawng lawng te si. Lungzur ngai in, lungtho ngai in, thatho ngai in, a sullam ruah bu in hla kan sak khawhnak zong hi Thiang Thlarau thawng a si. Kan thaw kan chuah i kan nun i hika kan rat khawh i kan ṭin khawhmi le motor hna kan mongh khawhmi le rian hna kan ṭuan khawhmi vialte Thiang Thlarau thawng lawng tein a si. A si kun ahcun lawkih mi khi teh an theih ṭung lo, an ṭhancho thluahmah ko ṭung a si. A vel ngeihnak in an ṭhangcho. A ruah ni zan ah kan chim cang kha ruah a surter dih hna. Nan inn pawng khi zoh u lawkih mi khi an inn zong a ṭha deuh lai. Rum le rum lo ah khin va tahchunh hmanh u lawkih mi khi rum mi an tampi deuh lai. Asinain khikhi annih cu an donghnak si. Nang le kei cu kan donghnak si lo. Hallelujah. Khikhi cu kannih cu kan i lawmhnak lamthluan i kan kan tehmi si. Lamthluan i kan i phurhmi sawhsawh si le kan muru cu amah lo chin lengmang ding a kan sermi Fapa Jesuh Khrih lo chin lengmang ding rai a kan thawimi Thiang Thlarau thei tlai tlai kho ding lengmang in a kan chimh a kan cawnpiak mi cun zeidah si kha hi vawlei ah cuti a kan lim hnu ah khan khoi ah dah kan um lai khi ka ah khin zungzal in zungzal tiang a um ding kan si. Lawki mi he kan i dang tu. Tahchunh awk kan ṭha lo. Khika i billionaire pa lawki mi pa he khin tahchunh awk kan ṭha lo. Zeicahtiah kan nih comi cu a tam tuk, kan nih i tehmi cu a tam tuk. A teh khawh lomi tam tuk a um ani cu a rumnak tiang khi a ruah khawhmi si. A thlan khur tiang lawng khi a ruah khawhmi si. Thlan pin lei khi a ruah khawhmi um lo kan nih cu hika zong ah hin kan ruah khawh i khika thlan pin zong khi a ruat khotu kan si. Hallelujah. Cucaah cun nangmah le keimah kan biapit tuk ning le khuaruahhar minung kan simi hi amah Jesuh Khrih thawngin a si. Cucu aho nih dah a kan tuahpiak? Thiang Thlarau nih khuaruahhar in a kan tuahpiakmi kan si. Na tep duh maw? Ka chim lengmang tikah khan na thinlung zongah a caam ngai men lai. Asinain na teh khawh ve nak ding, ka teh khawh ve nak ding ahcun ka tuah ve hau. Kei zong ka teh khawh ve nak ding ahcun ka tuah peng ve hau. Ka chimmi hi ka tuah hrimhrim a hau. Ka chimmi hi ka nunpi ve hrimhrim a hau. Ka nunpi dih tiah cun ka ti lai lo nain ka, ka nunpi cuahmah mi si ve. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan sersiam i a herh si le kan liang zong a kan bengh i ka chet tluk zong a kan tuah i kan dirhmun vialte a kan tuahmi kha a kan dawt tuk caah a rak si. Hallelujah. A kan dawt tuk caah khan mak taktak in sersiam a kan duh caah khan a kan tuah cawnnak si. Khrihfa catial thiam pakhat nih a chimmi cu mi ṭhami ko hi zei ruangah dah harnak an ton khun? Miding mi, mi ṭhami zei ruangah dah harnak an ton khun i tuan tuk ah caancaan ah an kan thih ta? Misual kan timi ai thi ko cang seh tiah khuami zong nan timi lehlam khi caan sau tuk zei ruangah dah a va nun hnga? Awlokchong si, khuaruahhar si ti. Hmanhsehlaw Peter nih a chim kha. Peter nih Bawipa hi a lung nuar tuk ee. A thil tuah ning hi a a khul a nuar tuk ee. A chim ning bantuk in a tuah lo ee nan ti. Nanmah aan zaangfah tuk hna caah pen si cu. Khi mi hehchat tiah misual kan timi hehchat tiah lak awk tlak lo tiah kan timi pa ai thlen hlan lo khi pe a hngah caah a rak si cu. Nangmah le keimah zumtu ṭha buk tiah an va thihmi kha cunglei ah ra cang hna seh a ti caah a si cu. Van lei sian lonak lawng te ai tel dih. Bawipa ca hin a kum hi a biapi lo. Kannih cu kum no deuh an thih ahcun kan zaangram khun cu si lo mei. Oh, kum tar deuh an thih ahcun eh kha vei ah a inn hlam a khua tlun si ko kan ti le kan ngaihchiat ko bu ah khin kan i hnem kho deuh olnak in. Nungak tlangval nan thih ahcun kan celh lo cu. Bawipa caah a biapi si lo kha kha. Bawipa nih hihi ka sinah ra cang seh, van lei ka sian lonak si ve tiah a ti ahcun an ra ko lai, an kal ko lai. Nangmah le keimah zong kan si ve ko lai. Cuti kan ti tikah va ṭap hlah, va ngaihchia hlah tinak si lo cu. An ṭap peng ko lai, herh cu te. Asinain Bawipa khuakhannak pi nih a kan uk le a kan tlaih ve kha biapi tukmi si. Cu chung i a kalmi nangmah le keimah kan si caah Fapa Jesuh thawngin cu nunnak a tep cangmi kan si caah hin kan tha nuam ko seh. Kan lungbel rawk hlah seh. Kan teimaknak tu in kan kal lai. Raithawinak chung tu ah kan kal lai. Amen. Donghnak ah hihi nikum i kan tuahpiakmi hna kha a philhmi nan um sual ah hihi kan van tuah ṭhan lai ti. Zeidah si ti ahcun Hihi kan nunnak hmanthlak si. Pathian nih a Fapa Jesuh in a van khamhmi na hmanthlak color si. Color hi Pathian nih ai tinhmi cu thianghlim tein um seh, rang seh timi kha ai timhmi si. Sihmanhsehlaw kannih original color cu hi si. Zeicah sual nen cawk in van chuahmi kan si caah khan kan color hi ngai ti cun nak dupi a um awk khi si nain mu ve ah ceupi nu he a nakmi kan hmu kho deuh lo le hi tu hi kan hman ti nak dup ah van i chia cio ko hi hi nangmah nun keimah nun a rak si. Cu nun ah cun Jesuh Khrih kan van zumh i hmanhsehlaw Pathian nih tlawmpal nih an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl a pek hna e ti. Hallelujah. Pathian fa kan hung can ah khan ti a kan pekmi thil tam tuk a um i a dang cu thaizing kan chim te lai. A kan pekmi a muru cu Thiang Thlarau si ve. Kha Thiang Thlarau a kan pek tikah khan kan nun ah hin zeidah a um ti ahcun Tikhi te khin hong um ko cu khi. Ai dang maw? A color ai dang maw? Tunai ti thiang te dawh ka van thlet chih kha aw. Ai dang lo cu. Kan nun hlun kha a nak tuk le Thiang Thlarau Thiang Thlarau a ra i kan thlarau he an i fonh i ka pa, ka pa ti na au ah khan na chunglei nun cu ai thleng tuk rih lo cu. Na thathawh a si ling a si, kan thathawh a si ling. Kha lio te kha, kha nak in khan, kha lio te kha tuzan zong si kho men, kan hnu zarh zong si kho men. Kan theih peng ding cu kha Thiang Thlarau a kan pekmi kha kan cawlter peng kha biapi tuk. Amen. Bawipa nih a kan timhmi cu hi color thlen bak hi si. Hi color thlen bak si. Cucaah cun zingfa tein zanfa tein Thiang Thlarau ti thiang he mu Zingfa zanfa tein Thiang Thlarau ti thiang i kan i tleuh kha biapi taktak. Color ai a dang deuh ti hi zoh hmanh u. Kum khat hrawng si cu hi hi. Kum khat hrawng i Thiang Thlarau he nai pawl komh tikah khin na nun hi ti tein hin van i thleng lai cu. Na color ai thlen hlan ah khan cun nan nu zong nih aan zum hlei lo cu. Eh, mah ke si ko lai an ti le. nan pa zong nih an zum hlei lo, mah kel si ko lai an ti le thla na van cam deuhdeuh zong ah khan hna na hnok an ti le an in zum lo, na chung le nih an in zum lo, na Khrihfabu nih in cun lu hmuh zin an in zumh pah. Sinain chung le nih cun zumh khawh si lo, lu hmuh zin zumh khawh si lo cu chung le cu si lo mei zingzan i ai ai tongmi kan si le. Cucaah cun kum khat chung, kum hnih chung zoh hmanh u. Na color ai dang tuk cang cu. Color cu kan chunglei thil si caah khan chunglei in ai thlen kha a biapi tuknak si. Na hmurka cu ee nai thleng peng ko lai. Hrinṭhan na si zan in khin na hmurka cu a tak peng ko lai. Sinain Bawipa nih hmurka tak kha biapi a chia lo cu. Chunglei color thlen kha biapi a chiahmi a si. Amen. A caan caan ah kha na lamthluan na kal ah khan tihin si hoi cu a poinak cu. Nizan zan i ka chimmi kha oh, kan i chuih pah caan kha um hoi le thei ko nai kan i chuih zong um thei lo pi kan van i chuih caan zong um le kan color kha chunglei cu hi tein um ve cu hi ah um law law ko seh ti hin hi hi hrawng hi cu tiah ti khawh si lo. Zeidah na tuah ṭhan lai? Thiang Thlarau ti na hal ṭhan lai. Amen. Bawipa sinah na kun ṭhan lai i ngaihthiam na hal lai i zeitindah ti kha Thiang Thlarau ti nih an thenh ṭhan lai. Hi lengmang ah nan chuah lai. Amen. Hihi ka piahnak hmun a tam tuk cang. An hmuh cio lai. Kan dihlak in hmu usih law thei usih ti ka duh. Kan Khrihfabu zong ah hin ka piah pah lengmang hna. A herh ahcun ka piah rih hna lai. Hi hi piahnak hi zakhat zakhat ah a hmaan thlu kan tinak si lo nain hi bantuk te hi a si ti hi kan philh lai lo. Thiang Thlarau hmai i na kun deuhdeuh na chung i an pekmi Thiang Thlarau a theitlai na hmuh khawhnak ding le na nun ah raithawimi na sinak cu tihi tein hin a lang lai. Amen. Tihi tein si lai cu. Chunglei in a kan khangh lai hi Thiang Thlarau nih tihi a kan khangh te poah hin nikhat khat cu tihi tein hin kan var chin lengmang lai. Kum hnih kum thum ahcun na chungle nih an in zumh cang lai. Na thlacam hmual zong kha Bawipa nih thluachuah a pek lai. Na nunzia zong kha Bawipa nih thluachuah a pek lai. Na sining ka sining kha Bawipa nih thluachuah a pek tikah cucu Thiang Thlarau rianṭuannak lawngte a rak si. Khoika dah ai thawk? Zingfate amah hmaika i na kunnak in kha ai thawkmi si. Na color ai dang tuk cang hi. Kan color ai dang tuk cang si lo mei? A caan caan ahcun cu color ahcun kan hong kir ṭhawn tawn le. Asinain kan kir sual zong si le kan ra ṭhan lai. Bawipa hmai ah kan kun ṭhan lai. Raithawinak chungah kan lut ṭhan lai. Amen. Lam nai cem nih dawh a cel le cel lo an hmuh cu. Lam hnulei pawl nih khan fiang deuh in nan hmu lo kho men. A hmai pawl nih cun fiang deuh an hmuh cu. Kum hnih kum thum ahcun aa neih bikmi na chung le nih an in hmuh cang lai. Mipi nih cun lamhlat in khin lu hmuh zi an in hmuhmi kha an i rinh pah rih lai nain na chung le nih an in hmuhmi kha lam naih si cang. Lam naih in hi ceu pum in an in hmuh cang lai cu. Amen. Khakha biapi tukmi si. Ka fale hna kai hlasami zong hika hla nan sak i inn i a thin tawimi an um tawn cu. Nanmah cu nan um lai ti ka zum lo mu. Nan um lo ding ah hika hin praise team na an kan hruai le an kan vei i inn ah a celh celh lomi khan um cu. Inn ah rian zong fial khawh lomi, nu le pa bia zong ngai lomi, nu le pa rian zong ṭuan bawmh kho ding sinain a bawm lomi ti bantuk a phunphun kha kan um ve. Kan fale lawng an si lo, kan dihlak in kan si dih. Zeidah kan i khahnak ding? Bawipa hmaiah kan kun i Thiang Thlarau kan sawm ding kha biapi. Amen. Thiang Thlarau kan sawm chung paoh cu hi hi hmun ah hin a kan kalpi lai. Hi hmun ah hin a kan kalpi lai. Cucu kan target a si, kan kawltung a si. Khate kha biapi tein kan ruah ding ah tuzan hi ka van in sawm duh hna i a tlang ka kawm duhmi cu kan hlasa tu kha ka le an rak ra chung ko law nan phanat tu kha rak chia dih u nan nih lakin mu nan phanat na chia lai i tuzan cu hmai ah hin tihin kan i tlar hna lai ti a tlar kho paoh cu vei te lai hlasak dih ah ti bia mu hlasa tu kha cu hong kai chung ko law tlangkawm ka duhmi cu hi si nizan ah ka chimmi cu Jesuh Khrih chung i nan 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 nunnak nih ṭhawnnak an pe hna maw ti si A kan pek pah pek lo pah bantuk kan simi dirhmun ah aho nih dah a kan ṭhawnter lai ti cun Thiang Thlarau nih a kan ṭhawnter lai. Amen. Tuzan ah Thiang Thlarau nih a kan ṭhawnter lai. Cucu kan chim duhmi si. Thiang Thlarau cu zei zeitindah a si lai? A kan pek cang. Lenglei in khuaruahhar in a kan umpi. Chunglei in hehchet tiah a kan ngiar. Chunglei i an ngiarnak kha biapi tein na chiah tikah khuaruahhar in nai thleng. Chunglei i nai thlennak cu chunglei i an ngiartu biapi tein na chiah vemi kha si. Cu nunnak te cu tuzaan zongah hin kan chim duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Si ahcun kan dihlak in kan dir lai i Thiang Thlarau rong ṭum tuah timi van kan pi la te. Kan dihlak in kan sa lai i kan dih hnu ah hika hin a chuak kho paoh kan kan hong chuak lai i mah le kan sarem ning tein kan i ap hna lai i keimah nih donghnak ka tuah lai. Bawipa nangmah kan in bia. Bawipa nangmah kan in bia. Kan thinlung dihlak in kan in bia. Dihlak in kan in bia. Upatnak he kan in bia. He kan in Nangmah kan in pan lio caan ah nangmah kan in pan lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum hram Kan kut kan thlir to lai. Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law Nangmah kan in biak lio ah nangmah kan in biak lio ah Bawipa nangmah kan in biak lio Kan i lawm, Bawipa kan i lawm. Kan kut kan thlir lai i hallelujah vei thum kan au lai i kan Bawipa sinah kan i ap hna lai i keimah nih donghnak ka tuah lai. Hallelujah au hna u sih. Hallelujah. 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 Hallelujah kan Pathian. Atu zan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na kan zaangfah i nangmah hmaika Thiang Thlarau na kan dawtnak Fapa Jesuh thisen i na kan ṭemnak le na kan tlanhnak le khamhnak na kan peknak chungah Khrihfa nun Thiang Thlarau hmangin na kan tehternak vialte caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Ka Pathian ka Pa tu zan zong kan i ap ṭhan tikah minung lei kap i kan chim sualmi kan pal sualmi um ahcun kan ngaithiam law nangmah hnatlami cu hi na fanu na fapa hna pakhat cio kan ca hin thluachuahnak kan pek piak ko. Laipi na kan hrawmtu hna vialte ca zong thla ka cam piak hna i nangmah nih ka Pa an nunnak ah i tharchuahnak an neihnak caan ah canter hram ve ko tiah thla ka cam piak hna i Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Na fanu na fapa hna vialte an ca an thla ka cam. Tuzan i an i apnak vialte hi cohlan piak ko hna law Maw ka Pathian an nunnak dihlak kha nangmah raithawinak biakṭheng a si kha an hngalh i Maw ka Pathian, nifate an nunnak i an tonmi an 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 thlalang hmai hrimhrim hmanh kha nangmah he an i tonnak le an i hawikomhnak le revival a tlunnak le an i tharchuahnak hmun ah canter hram ko tiah thla ka campiak hna i Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Tuzan ah ka Pa Thiang Thlarau kan chung in rian na ṭuan i kan leng in rian na ṭuan i chunglei he lenglei he maw kan Pathian raithawinak ah na kan hruai tikah hin pakhat cio kan nunnak hi ka Pa khuaruahhar in kan sersiam rih ko. Nangmah hmaika dotla rimhmui bantukin kan cohlang ko. Na fanu hna hi hmang rih hna, na fapa hna hi hmang rih hna, hi Khrihfabu hi hmang rih hna, hi pumpak cio zong hi hmang rih hna, hi innchungkhar cio zong hi hmang rih ko hna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na min cu thangṭhat in um ko seh. Sunpar le ngannak nangmah ta si. Pa hi fanu fapa hna vialte pakhat cio an nunnak hi nangmah kut ah kan pek i nihin ah kan i apmi tuzan ah kan i apmi raithawinak tangah Thiang Thlarau meikhanghnak tangah Thiang Thlarau raithawinak tangah ai apmi kan sinak hi kan cohlan piak ko tiah kan nawl i na kan cohlan piak hrimhrim ti zong ka zumh caah na min cu thangṭhat in um ko seh. Kan Pa kan Pathian a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah rai thawngṭha i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen. Thaizing ah kan tong ṭhan lai. Kan i lawm Jasmine.